Chorupar lo pini nilitum ladak bait rally padut pon lo laso rally padut pon nangkok ke la hello nilitum ladak hamren long setame hamren rong supi long setame ladak drugs ke chotum doping lo la pen laso drugs ke cholong la pen amasi non HIV la pen AIDS akeso tame ingdang piglo la silaso ingdang ulo pulote ilitum ke lang dun prong ke la ke cheplang pelo athe kiso langi pulote kiso kelong lelang atum si lake kiso kelong tang tum phan ke mathanang kokbo la silahai kadu be awareness ki piya phansi nilitum lada pini bide rili padopon lo hamren arad a citizen ke do an pen si bide rili padopon lo lake yes awareness program cholang la so phia bang ke koson si itum HIV AIDS koson si itum ke chelang pon yim la bang ke ilitum along doktor atum stamedolo ladak hamren hospital along HIV la so testing la hai laboratory hai ta do thai lo la hai tum che test dat lo te the HIV AIDS long lo ka phia bang ke akiso ke me dat delo setame ladak alternative la so dowai cholo plote la so dowai ke chopensi la so ok aja kong ke dopo athe HIV AIDS long lo plote ok aja kong pawedet po immune system pawedet po la so awedet lo plote son surya bimar same ok along nang lutur po athe ok along ka chedan don ji a mechanism mate army la hai bostu se awedet po an par ke son surya bimar setame la dake jang toy po lo toy po mane ke singyam long tame singyam tame on det po immune system avelo plote TB long po yo ok aja kong velote ke so apia bangke nang lu toy po la silaso HIV AIDS ke long lok lo plote la bangke ke me unjia bangke avelo mene setame ladake dowai do la so dowai cholo tenang okaja kong people la pen normal ason itum dudunun po la pen kelong ia the bangke la hello la bangke elitum chini nang yi la drugs ke cholong pen sim mainly ke non pore ke bang athe drugs cholo plote la tum BG injection la tum kache pachoy do mane AIDS ke long bang long lo plote la so BG bang mane pen chipilo plote la somni ta ingdang po la pen ok wi kache pachoy penan sopo ke do la hai ka do vela kache pachoy ok kache pachoy pen tame la so bimar ke long po la sila ke pini ne long le daji pun penap ne long lok ta thek athe neli chu ching tip dam pen ning mu machi ki pen nili prang yong se mane ang mum chi kilo es ke long bang HIV ke long bang amara la so dem ke so ang the pen jat pen setame a bleda long a viro klok lo amanili ching ti bun tu pet chi kion tu pet chu ta ching ti pelo bate nili long tame la so ke so ganang long lok po lai lo ko son ma HIV AIDS ke long ke la se first step ilitum prevent nai pulote la bangke ilitum drugs abuse la so drugs ke chotum phan ilitum than nang po ko son ma ke chepayok nai la pen drugs chubong atum ko son loma hospital long dowai do OST la so therapy do la so dowai chopensi ha drugs men o uneda tai setame la hai dowai chopensi payo pensi la so dowai ke la so kesu ke meun pola si OST center tame dak hamren ke pawan je phandolo la pen HIV AIDS ke long to mane la so dowai ke cholong wer ye phandame la daga dowai ke long wer ye phan la tome ni tunga CM phandame pilo joint director of health la so phanta ilitum lo pilo la selahai kadu go ve pen masi ilitum da ka chepayogon eda je alama ve chepayogon ji setame kadu go ve society kadu go ve anu tin setame labang ni phanang rore da lang ne family ave da lang pupen le ilitum ke udun bum nang yeli lake isia alang bi long si itum dora per lo so alang bi long ke la so rengang thake chi un po la sila hello ilitum non kadu go ve rara phan ke thani ke mum panai ke pini nang litum media bitung atum nili puet uneda lo nang litum media bitung tum lani tum awareness mate chirok to kamai long nang chitong dun thek mate nang hori dun thek panang tum mata litum task force for de addiction hamren pulitum a song mate mai hin penang tum mata me churu lo kasinon isilam langdam lo blote ilitum society o pran mate social health ilitum khai o pran yong si langdam lo le pini ilitum ICU long si do son ICU long do ko kamat non bangke ke so thireng jeng ason si do sita akeso gupine ilitum chichini ne dat ason si do ko ne ke so long lo bu chichini ne dat sita itum make so ke non amat ke ilitum akhai mate social health ICU long si do ko amat la so ICU pen nang tet un e pulote ilitum khai ka chirai komben chenglok e ok e pran mate
kacu klaim kacu dam along itu bang son ka prang dunia long le de ok pran mi prang nang la amasi ladak ICU along situ kok puki pui da malam thela po helo non HIV ke su kang dang mate isia vur la so kang dang abang prapik lo non asam lo kang dang prapik lo la song bang litum ves kar bing long ta pa phidun de pin lo hamren non litum pini bang cherok tok ai pharatum nang bar pen ke cherok tok amai bipon lo anpar ke hamren ko an ma ke ong la an su se boi thalang so long ta dula anpar bang ke kheruni dan thak thak si dolang la si ves kar bing long non chetang tu basan lo sida ake so pi hong nang ke tet ke jerso wetlang sida arlo kang ling sim ke on hagor long lela iceberg person tips of the iceberg non bange hagor long iceberg achi luna son sinang klang chun chot la lang arlo ke du ko anile chichini ne people lo chichini ne ke athema litum test at la sida nonyong si langdam lo bode humri dam prui teng pen bode ko an lo ne exact alam figure ke long le sita ilitum hamren along deta muti tharo le kai an a patient detect long tang lo polam arjudun long sida ke klang si pharo ke klang kle bang ka lo ne do lang hamren jong si pharo bode boy lang so ko an lo ne kheruni ka an lo ne lang pet lo pulote ilitum okapran society social health non itum okapran ni kurugwang sigido Kasi laso kuruk bang yang si pinidolo blote pina bang ilitum generation a gap dopo generation a gap mane itum next uwe bangke ladak katikuk dokok po apa tema ilitum angkor ilitum puluma pui ho arvo kang duk silitum ingki nang chopi prod lo no amasi laso cepe jog jibulo de pilo lake chirok tok amai bena bhere ke akapre ka towar chechar chepin lo nitum chirok tok te pulo te ne chiri thek thedet pola sila soka chirok tok dorkar pulam the masin litum bangke benar tarlo benangan sita sufficient kali apen bangke Assam State Age Control Society tum te latum benta school along dampen benang na program dolo miking pin ni da claim no sita halata sufficient kali amasin litum ta tora da mek prang nang pulo te people lo bike rally le do nang coaching wai pesi pini bike rally dolong lo laso arili long do pen itum long doktor kadok we tum tanang sirap don pen doktor tum pen dok laso kesu ko son si ka dang ma ko son si ka long lok pi ko son si lowai ke chuning ma an par ke kachire ning pipi mal hai se meli tum chethan chimung rap long lo lasi nili kar biang long mate ves kar biang long kadok we ara da phanda si ka chuning rikang tung bang la pohelo pini nili tum hamren along si claim pro chot bang sufficient kali nang litum methang ha war long si ta me la son na pini nili tum ke claim son methang awar long claim repen ka chirok tok bang ke wanji pansi nili ka du we kar biang long arara tum pansa si ka suning rikang tung athema pini nili hema long ave po ne claim nun de pu kamatha bang ke penap ke li hem long nang le rok ta hai kasila so bang matha thepin pen pini litum okapran society okapran social health jong si mission lo pulo an ete litum khai pa prang danun e pe jara kam ta claim ne e okapran jong si meme pulote elitum puluma pui ho ke claim ya kam si da pichunun e pudam lo na non longle phelang alam kaduga we political awareness ilitum along ilitum akar biang long kar bia khai long la ansi consciousness la ansi gibang lo anutin van PhD degree PhD ta chelon sita pini social consciousness pilitum health issue social health mate itum khai okapran la so consciousness social consciousness bange pini litum ing RP son se litum chethek long la si political consciousness ko anma kedo an thak si litum social consciousness ta dorkar sot pusinili hin pen bangke kamat hadam la si kadu ka we puseme la so social consciousness ke wanje pansi la non nili especially kachuru thu ka tum pate kachuningri thu kang tung bang la pulo social influencer youtuber atum puseme nang litum a content HIV awareness a content tiara anutin social influencer youtuber tum sita menang litum channel along la so awareness ke wani pansi nili chuning reporting tung athemani litum ke social influencer takali youtuber takali ja takali pothe lalo je itum laso kam jong sinon litum por hot claim donde bulate moder opian ke litum claim sita aleve de ji amasi apani litum that claim chom mangke social media long pan pachi thangoni lasi nili non karbiang long la social influencer youtuber famous youtuber tumpan follower ke ong nai youtuber tumpan nangli tumpan isi chuning ring tung la pelo nangli tumla HIV awareness drugs ka chepe jok dunyi ko son ma la so putha ka bangle nang litum content tiara social media long pachi oplubi pasi chuning rilo ampen bang isi message pi pon kang tung bang la hello especially hamren arada long drugs ke cho so mar tum pan ilitum la lo panar ni bangke drugs ke cho long mane pudulo te hutur si je kam rong diti lasi nang litum
task force or de addiction hamren potum phanang tum hutur chekam nangne nilitum la drugs ke cho somaratum drugs cho bomatum nanglitum kisung pen koson sika pejok thegi mala dak sini tum nang sirap duni phasini tum nang karjab dun an pe nanglitum pharma nilitum nan OST center ke bani phansi nilitum bor ibom an pe drugs HIV non amat infected patients atum phan me hamren along joy ke pen la HIV supportive treatment ke long ye phan link ART center ke bani phan se bani tum bor ibom lo ampen prabjin pen long po busan se ni tum pan inut bahini tum nang che chak dun lo concern authority tum pen sitamai lam chak long pon lo la si long pon pol hai sitamai la sinang litum wango ilitum chethan nang chimum lo na karbiang long hamren mate kavet karbiang long drugs free HIV free society ilitum create lo nang la si kadok we phanda lan si chuning si pini ni lam the busan me lan si ing top ni ke kardo